wabarakatuh. Mga kakasihatiranan, alhamdulillah, yarinay kita niyo zaman na to ini na murah-murahan in kamuta kama umawa simparsukuan niyo amo na in lutuanan daon na to padarat sinallahu ta'ala yaring guru mulia amo di merkato patumtum waktu ini narin ako magpalugay ukbal ko siya kato niyo wairun na roing dekan Sheikh Baghdad Abdillah فليتفضل سيادته مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pupujian iban sa sanglitan kama suci Allah Subhanahu wa ta'ala amuin Tuhan weroon limbang niya lagi weroon sakuto niya bat malingkan tunggal Allah Subhanahu wa ta'ala. Asawabyat to mga palangungan sing kami hapag agama salawat iban salam papangho na to Muhammadun sallallahu alaihi wasallam amuin nabi serta rasul piara sin Allah Subhanahu wa ta'ala mari pakahinapusan ummah serta amin umat kahinapusan iban misampa ini umat kahinapusan manusia na hauling zaman bat merengkan sababan indiara nila iban sababan yaong kanila impag agama purna yaong kanila in agama amin agama siyang purna sin Allah Subhanahu wa ta'ala labay hapanawag tawag sinjungjungan na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam dihay ni mga palangwan na mga agama Islam den ha mga sa lagu-lagu nikmat in nahasil sin ummat huling zaman amuna in yarikato in agama sin Allah Subhanahu wa ta'ala amin agama biya na sin sambatan liyabay doon hanabi na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapanawag-tawag niya hapangabi-ngabi niya paummat ini in maun manay mai simpanawag-tawag niya amu in maun sumud manay ma simpanawag-tawag sin agama na to amunin agama Islam. Tumtumun na to mga palangwan na mga agama Islam in agama na to amuin agama Islam in iniwala kita no iyawam sin agama na to lagi wala kita no piasaran sin agama na to agama Islam bat malingkan in agama na to masih kita niyo piatumtuman labay ha Quran labay hadis hasunna sin Nabi nato Muhammadun sallallahu alaihi wasallam lagi labay piasawa sin mga sila al ulama as-salaf
mga palangwan na mo haagam Islam. Tumtumun na to in Nabi na to Muhammadun sallallahu alaihi wasallam intanda inwala kita ni iawam sin agama na to agama Islam. Intanda wala kita no piasaran sin agama na to agama Islam. Biyawaitaan kita ni wasal sin Nabi na to Muhammadun sallallahu alaihi wasallam hadis niya ad-dinun nasiha. Hangkan mga palangman na muhaagam Islam, mawaya kita iwan sindi. Ubus na imbayta ka to sin Nabi na to Muhammadun sallallahu alaihi wasallam in agama mo. Iwan sin agama ko agama Islam, asal kita ni biyabaitaan in agama na to asal timindog siya in ini masih kita niyo piya sampayan masih kita niyo niya siyatan sin agama na to. Asal bahay ni in pangadjian mabaya na mo hirihil murah-murahan in ini pangadji patumtum muna paginhuabaran sing kami mahuli patumtum maun pamakatay manghuran sasuko na nainghug di hasuara sinidaw Islam asaw bahay ni kumawa kita niyo pangadjian kiawa halam sing Quran iban kiawa hadis sin Nabi nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam iban kiawa ha mga himumungan kaptangan si mga sahabat si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hati kumari mga palangwan na muhaagam Islam in tiap-tiap Muslim amo innangaku nag-agama sin Allah subhanahu wa ta'ala in subay niya halgaan in subay niya parulihun, in subay niya kawaon, bang uno ing kabayaan sin agama niya agama Islam. Amo in liyabay doon ha Quran, iban liyabay roon hadis sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumtumun na to mga palangwan na muha agama Islam, in kita niyo nikmat dakula inna hasil simbya katu umat huling zaman ngianan umat sin Nabi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Tumtumun na to ayaw na to gaan-gaanon impagnan in agama ko agama Islam. Ayaw umabot tumubtub sadya in kalima Islam doon hahimumungan sadya. Ayaw umabot in kalima ka Islam doon hapamakay sadya. Bat malaingkan subay in kalima Islam amo indiarata agama Islam bukun sadya yaon piragbusta hakatatampalan labi luwa na paragbusunta doon hakatatapok amo na imag-ammal ibarat agarun na to ingkabayan sin agama na to liyabay ha-Quran hakalam sin Allah subhanahu wa ta'ala iban liyabay roon hasunna sin Nabi na to Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Sa lagu-lagu ni'mat kato tani umat huling zaman Maita sabab in agama na to agama Islam amin agama iyangan-angan abutan si mga umat na kauna kato tanyo iban ha mga nabi before si Nabi na to Muhammadun sallallahu alaihi wasallam imangan-angan in madawhat nila in kasampurna kajukup sin agama Islam. Si magawa
Najukup in agama Islam na sampurna. In agama Islam dinaha ummat si Nabi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Magsabab na sampurna najukup in agama Islam dinaha ummat huling zaman. Ha ummat si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam subay parayawunta ingkatayma subay aplayunta banguno indakan sin agama na tu agama Islam sabab ini nikmat ka tu taniyo amun ini ummat najukup in agama Islam dinaha ummat si Nabi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Pagka in agama na to agama Islam, inhatihan simpagnanan uno Islam, kumawa kita niyo den ha mga panghindo, takripan sing kaibanan ulama, hatungod pagnanan Islam. Den ang mga uno, miyanahan sing kaibanan ulama na to. Hatungod sing pagnanan Islam, amo na den ang mga kaptangan nila al-Islam, huwal istislamu lillahi bitawhid. Wal inqiyadu lahu bitta'ah, wal bara'atu minasyirki wa ahli. Den ha mga makna simpagnanan Islam, ha mga kabtangan si mga ulama, miyanahan nila impagnanan Islam, huwal istislamu lillahi bitawhid. Muna-muna, subay in Muslim, nag-agama Islam, amin diara niya, aga din hadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala, huwal istislamu lillahi bitawhid. Ay subay siya magmalilla pa Allah. Akarna sinuwayroon Tuhan, mapatut pagtag-ipunan niya, ba't malaingkan tuputunggal Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Subay in Muslim, in magmalilla hakabayan sin Allah. In magmalilla, habayta si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam doon hapag-agaman niya. Walang kiyado lahu bitta. Damikian in Islam, diak kita unumagtaat, magad, hapang Hindu, sin Allahu Ta'ala, liabay ha Quran niya, hakalam niya, amuning Quran, iban magtaat, hakabayaan, habayta, sin Nabi niya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal bara'atu minasyirki wahli. Damikian bukun mamarahi. In pagnanan ka Islam, in magmalilla sadya kita pa Allah, in magtaat kita kabayan sin Allah, in magtaat kita kabayan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, suwayre sablayo anta in sasuko, in makahinang kita limbang, in makahinang kita sakuto, hapag ibadatan hakatunggal sin Allah subhanahu wa ta'ala. Natumtuman na to. Bangin kita, nag-agama-agama Islam, wayroon na sa bantog-bantog ummat. Ang inbentog sin Allah subhanahu wa ta'ala, halam sin ayat niya, amo na inparman sin Allah subhanahu wa ta'ala, hasuratu al-Imran, long sin Allah subhanahu wa ta'ala, kuntum khaira ummatin ukhridat linnas, ta'muruna bil ma'ruf, wa tanhawna anil munkar, wa tu'minuna billah. Inisabot sin Allah subhanahu wa ta'ala, kuntum khaira ummatin, kamu na yan insaraya-raya ummat.
In ummat pagganan di ayat ini, biyantog sin Allah subhanahu wa ta'ala, beta si mga sila mo pasir, amo na inunong ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maita, natawag in ummat ini, sarayaw-rayaw na manusia. Sarayaw-rayaw na ummat. Amo in pialahil sin Allah subhanahu wa ta'ala, mari pababaw gumi. Maita, sabab, long wakala Rabi, kawakan niya tafsir. Kala Rabi, long niya, in ma'na pagnanan ha ayat ini, kuntum khaira umma, li'annahu lam yakun umma aksaru istijabah fil Islam min hadhil ummah. Allahu Akbar. Long hirabi, hakap tangan niya, hama na sin ayat, kuntum khaira umma, dihay ni wayruun long niya, ummat, amuin aksaru umma, pinakamataud ummat, istijaba, amin ummat, nanayma, sin panawag-tawag, sin agama Islam, amin liyabay hakalam sin Allahu Ta'ala ha Quran, iban hasunna sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil Islam, doon ha pag-agama Islam, min hadil ummah, din ha ummat ini. At wayroon na sa taud-taud ummat, nanayma, sin panawag-tawag, sin agama Islam, amunin ummat ini, ummat sin Nabi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ang kanayako tayo manghud na mo haagam Islam. Ayaw mo hinanga in ka-Islam mo doon sadya pa na mo. Si makawa hinanga halga in agama Islam biya sin panghalga. Kay mo sin agama mo. Bangkaw yargaan sin agama mo agama Islam, sabihan ko nag-agama ni agama Islam, agama sin Allah subhanahu wa ta'ala, in suway mo sabhalgaan, in agama sin Allah subhanahu wa ta'ala, labay, hakabayaan sin Allah, in magad kaw, himinang kaw, kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala, iban magad kaw, hakabayaan si Nabi na to Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ang kanabeta sin Allah subhanahu wa ta'ala ayat niya, long sin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladina amanu, istajibu lillahi wa lirasulihi, idha da'akum lima yuhikum. Long sin Allah subhanahu wa ta'ala ayat niya, ya ayyuhalladina amanu, o kamu mga beriman, kitaan niyo, in siyabut, in tawag, si mahasuci Allah, amo na imanga sila uno beriman. So bang kita mabaya, majumlah, hapanawag-tawag sin Allahu ta'ala, hajumlahan si mga sila beriman, matawag, hapanawag-tawag sin Allah, suway kita unumakad, hapang hindo sin agama na to. In agama na to, hadis sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bunyal Islam ala khams, ay inaagaman na to biyangon halima parkala. Kumamdos in pag-agama sila buk Muslim, bang niya patindugon doon hagin wabaran na in 5 rukun sin agaman niya. Magsahada, magsambahayang, magzakat, magpuasa habulan Ramadan, maghaji, bang sa rijikian sin Allah subhanahu wa ta'ala pangalta. Na imakasusa, mga palangwan na mga agama Islam, pila na sadya habang sa Muslim.
hakatay manghuran Muslim. Amuin nangaku agama Islam, kakitaan mo sadya intanda simpang agama doon no, napamakay. Si makawa, in pamakay hakikat niya, di mo kawakan. Be, sino no? Pagtagipon pa Allah. Aon na mga bangsa Muslim, ngianan in siya Muslim, hangan, si mga kakahinang wala doon in hakikat simpanganan Muslim. Naam. Tumtumun na to, haulong iban rahmat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Yako bangsa Muslim, haulong sin Tuhan mo kay mo bilang ipon niya, sarta bilang haumat si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lang sin Allah subhanahu wa ta'ala hayat niya, ya ayyuhalladina amanu taqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allah ta'ala namayta, Tuhan mo in namayta, Tuhan amo in nagpapanjari kay mo, Tuhan amo in nagdirihil kabuhi kay mo, nagdiri rijiki kay mo, tiranan timaptap kau, tiranan nabuhi kau di hadunya, magsawab sin Tuhan mo Rabbul Alamin. Asawab yato, in Allahu Ta'ala biara kita baitan, ya kau Muslim, ayaw kau magrida, sehingga ini kau mapatay hakalima la ilaha illallah, miyamagad, hakabayan sin Allah subhanahu wa ta'ala, yaon kau halong pag-ibadatan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Nalang sin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladina amanu stajibu lillahi wali rasuli idha da'akum lima yuhikum. Allahu Akbar. Kita ni ba inbaita? Dungdungan na to, inbaita sin Allah subhanahu wa ta'ala ayat ini. Ya ayyuhalladina amanu, o kamu mga beriman, inamarat saya hakatunggasin Allah, istajibu lillahi wali rasuli idha da'akum. Jawabin niyo. Taimain niyo. Inuno, bangkau tawagon sin Allah, bangkau tawagon sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taimaa. Bangka mo tawagon sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nadan mga unong panawag-tawag sin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladina amanu budullah. O kamu mga bariman, pagtagipon kamu pa Allah. Pila na sadya mga bangsa Muslim. Tabiya hanggatos tabiya. Nagtitirong, nag-aabaya, naggagamis, nagkukupya. Kanganan mo Muslim, yaw ni panamong kanila. Sa inhakikat nga si Muslim, di mo kawakan ang kakahinang nila. Bang dumatoin waktu, tabi adi sumambahayang. Bang dumatong in pagpuasa, bulan naman di mamuasa. Uno-uno na, tibayhuan, simpang ibadat, bang sila dakon sin Allah, bang sila dakon sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di nila paghinangon. In panawag-tawag sin Allah, in panawag-tawag sin Nabi nato Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, amin na ayat, ya ayyuhalladina amanu istajibu lillahi wa lirasulihi idha da'akum lima yuhyikum. Tumtumun na to, in panawag-tawag sin Tuhan mo Rabbul Alamin, iban panawag-tawag sin Nabi mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam sababan hikarayaw sin pamuhianan mo, di naman hadunya, iban labiluban hadlaw akhirah.
lima yuhyikum. Nahangkan na bang ang panawag-tawag sin Allah, suway na tuus-usun kawaon hinangon, sabmayta amuyat to intiranan hikasanyang singkawianan tadi hadunya. Ha? Kasanyangan. In panawag-tawag sin Allah, di minakay mo kasanyangan. In panawag-tawag sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, di minakay mo kasanyangan di hadunya. Hasabiyat to, wayro umulirapat, bangkaw lumawag sin kasanyangan, matan, agara ing kabayaan sintuhan mo Rabbul Alamin amin baita na ha Quran niya, iwan agara imbaita sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baita liabay doon hadis niya. Wayroong din ha mga panawag-tawag sin Allah. Amo intuhan nagpapanjari kay mo, pialahil ka mo padamat malengkan uno. Di mihil kay mo uno, kasanyangan. Di ha pagdunya mo. Di ha uno, ha pagdunya mo. Naam. Nasabiat to, pagkugkuyag kaw, bang inikaw makajumlahan, panawag-tawag si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amo inden ha mga ummat niya. Den ha mga ummat niya. Sabab insamatan-matan ummat si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amo nanay masin panawag-tawag sin Allahu ta'ala iban sin Rasul niya. Na inhati niya bang inuno Muslim hangan wala niya tayma impanawag-tawag sin Tuhan niya Rabbul Alamin. Wala niya tayma impanawag-tawag sin Nabi niya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanto di siya makalamod hapanganan ummat sin Nabi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Na ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biabantog sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Biabantog. Na suy-suy ang kita niyo. Sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Umar ibn Khattab radhiyallahu anhuma. In hadis an Rasul sallallahu alaihi wasallam dan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Long sin Rasul sallallahu alaihi wasallam habaita ya sampai kato dengan Umar ibn Khattab lang niya sababan sin panglaggo, panghulmati, panglaggo, pangbantog sin Rasul sallallahu alaihi wasallam ha ummat niya. Long sin Rasul sallallahu alaihi wasallam inna jannata hurrimat alal anbiya'i kullihim hatta adkhulaha. Long sin Rasul sallallahu alaihi wasallam panglaggo ha ummat ini betang kita ni sin Rasul sallallahu alaihi wasallam inna jannah sabun naltud in surga hurrimat alal anbiya'i kullihim. Hiyaram ha mga sila kanabihan. Ay inhati niya di papasurun in mga kanabihan. Amin nakaunahan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kung ano makasud yung mga kanabihan ini, hatta adkhulaha. Sehingga makasud ako muna. At niya, makasud yung mga kanabihan nakauna, sehingga muna makasud in Nabi nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam palabsin surga. Damikian lang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam wa hurrimat alal umami hatta tadkhulaha ummati. Allahu Akbar. Long sin Rasul sallallahu alaihi wasallam damikian hiyara min surga ha mga kaummat-ummatan hatta tadkhulaha ummati sehingga sumud muna in umatku. Ya salam. Atenya misampay umat ini umat huling zaman. Hatat kala in sila nanay masim panawag-tawag sin Allah, panawag-tawag sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
amunayam nintiranan mabiram siya dan ha mga ummat na naima hapanawag-tawag sin Rasul sallallahu alaihi wasallam iban majumlahan siya maun pajumlahan pagnganan matan ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jari niya mga palangwan na mga agama Islam inyat to baita kato sin Rasul sallallahu alaihi wasallam labay dan Omar kan Omar ibn Khattab hakalabihan sin ummat sin Nabi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Adalam yato mga palangwan na mga agama Islam hati ko baha imabot na inwakto na to insyaallah subhanahu wa ta'ala ini magsukur hawakto niyo hapanayhog niyo mura-murahan yagbarakat sin Allah subhanahu wa ta'ala impangadyan in nasihat na to hawakto ini iban di na ko magpawa sinimumungan magsukol kani wa ba'du assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.